Maliya ma. Sana hade. Pore. Saman rok phunuk di, wak bokhorok. Tarpore? Ar tarpore na. Abo ang songo. Ha, abo invite mane tini chana phaimani watwi sek se. Wak bahan bai mosdeng, wak bahan mosdeng. Tai abo. Thok sukha. Rwngo no. Tamo. Rwngo. Hwnkhe bo tarik. Bai nili, bai nili mai hai khe chai maya da, wak bokhorok pura. Abo na mangala. Abo pura sinai mangala. Tamo hai. Ang tei masa musuk bokhorok chaman nai muchungo bai nili mano. Ang kome kome nai to phano. Ang hai rok chaman jagla. Thokjak na kusu. Songna rwna bobo kusu kom ya ko. Ha? Hindi. Hai de. Akai khe tam hai tongo. Mama nala. Ko. देखो जरा। क्या क्या कह रहा है? देखो। Ang khajibo thaske bukumo ni na jagani kaisa khaji, khaji, khaji. Photo bujak lai, kok bang lai. Boro, tamno. Denta khulgo. Denta khulgo. Amo, uko kek khagwi narwk di. Iko muna nai tong khang khai ba. Iko bo je pokto pokto wngjak, bo phaiya khe tei khangnai tongla bole. Nwng yasuk da mano? Nwng le case kwrwng ba? Ha? Nwng case iko wa se kwbangma iko naidi oro. Phunyai olo wngkhui wan. Phunai. Tohole. Oi, doctor, o pipe no sokogwi ano nogo number tong. Ama panta se kha. Tongo, hui, ya nogo tara se. Twi le lo jak la. Thamno. Bono da. Le na, tini le. Sikla, kotho. Je peng tong lagi. Kotho ya romlai. Hingke ang khe bari o phaijak samso, ai, ko khulna hinwi denta khulna hinwi. Hingke ani eleng chai, eleng chai ano chichiri paijak tongo. Hingke chichiri bai chanani hai ta denta no. Ha? O, ano ya, ama bo tongo, ama khe twi luo, boni mogodam rok tongo, mwkhwtwng rok kaijak kwbangma tong bwla, hingke abono daily twi rwo, hingke chini banta bo achai tongkha, dui tinta achai tongkha, torgwrai siteng, hingke banta khe to ang thokjago, ang banta mosdeng hingke chaimano, abar ani logi hingke banta chaya kisa phano hamjakya bo, bono banta rwkha hingke tamo wng nogo duita tinta kherok se rwima chalaio, tamo bo chaya bwla, babu bo kom chao. Ang bwsakhe to thangkha ma to boni dara songbai. Tong tok twijak khe amani mwkhwtwng kaijak khe, kaipijak le. Rojoni gonda boro tongkha. Motomani kaisa kan thangna ko. Ai, babrai se chakha bo. To oboni bwkhwrwi. Gondoras barai tongkha, motomani iko tebo iko, iko wngya kho. Iko. Motomani mar wngjak. Koi ekta barjak tongo, teibo kwbangma wngkha thaya kho, iko jaga rogo bubar bai thaya kho, phaikhe mar kheno motomo. O kisa kaisa kwnwi barma bai pura chini yang saka o thangwi poito aswk khe motomwi tongmani. Thaichuk taklai khe thaya, hwnkhe o jesing thaichuk chikon aphuru thaikhe kom thaio taklai habani thaichuk bisi thaya. Watwi wakhang khe kwlwgwi thana na. Kwlwgnai bile tao se iko phatwi se baksa tamo. Abo hwno watwi wakhe kwlwknai. Amalai. Borma. Chini golap jotono tani khibai kwtal se bati bati wng tongbaio. Abo hwn kisa barjak tola. Tini simi khe bwsani bo school o start wngkha, tai sela kwrwi. School o start wngkha bwle, tabuk phungni 5ta rogo ma bacho, 5ta rogo bacha khe no songwi akwi ready wngkhe bono 6ta ni simi socha khe se 6:30 rogo bacho, pura adha ghonta rok bacha di baba, bacha di baba hinwi bacha rwi se 6:30 rok wngkha se bono charwi akwi khani rok nani. Tei waisa ani logi chwng kwnwi thanglaio. Tiffin to nogo swnamwi phaiya bwla ang bazar ni pai horo hwnkhe aboni bagwi hwnkhe bupha saichung hwnkhe bo pal maya wngo, pal maya wngo, chwla rok bwla aswk sai maya hwnkhe thangna nango ang no logi. Hai wngwi kwnwi thangwi akwi phaio. Ayang phai tei se mai wngkhorani ta tamjani ang bo aswk din ni gas rok wngjakya agi rogo tabuk aste aste gas wngna bo suru wngkha. Saimaliya tangwi bo jani gas wngkha. Tabuk khe gas wngo ang, tabuk khe tamjani gas wngma wngjakma wngjakma hai tongkha. Tini aswk dati bachawi se salo thuna muchungya. Takha salo thuna se muchungya. Twi bo aswk khe nwngjago, tungmani bagwi da nwngjak si do. Birat khe. O kok ya mani kubui tong. O khe mutwi mutwi mwnwi chasina abo kisa wngkha tongwi tonwi khe tei aswk khe tungmani dui din rok hwnkhe no mwnwi thangano kisa se uan kisa yang side o wngsi kisa kormo wngkha. Bono khwna soni khe no soni dui din rok nangnai bo nangkha bisi hwnkhe tin din hwnkhe bo omo se mwnwi thangnai. Norokno phunukgana chini oro bisuni ekdom mane tiyari kaham khe choli tongo, pura naithotok, tabuk hor wngwi tongo, 6:30 rok tongo, haphang pura naithotok phunukgana nongno. Nwng saka da babu? Ari, bwswk naithotok wng tongkha. Tei light dubar na babu? Lama rogo bo dara no sido, pura mat na di. Naithotok wng tongkha. Buisu phaikha hinwi saimankha ta. Ruwano bazar yango to, yango bo tongo, nwng gate kaisa se tongthotok. Ayamni main point o aro gate tongo kaisa. Ayangni khe yang bo to gate rwno sido kaisa. Bazar paiya kho tak bo borok rok tongkha.